unboxing packingan burung sogon yang aku bawa dari Bekasi, teman-teman. Halo semuanya. Nah, hari ini aku sudah sampai di kampung halamanku di Raja Galuh, tepatnya di desa Cisetu ya teman-teman. Dan sekarang aku lagi rapihin dan aku bersihin kandang kapsul buat burung sogonnya, karena terakhir aku pakai belum sempet dibersihin lagi. Jadi sebelum burung sogonnya aku pindahin, aku harus pastiin dulu kandang kapsulnya sudah bersih dan rapi, supaya nanti burung sogonnya bisa nyaman dan cepat adaptasi di kandang dan lingkungan yang barunya ya. Nah teman-teman, karena kandang kapsulnya sudah bersih dan rapi, sekarang waktunya aku unboxing dua burung sogonku yang aku bawa dari Bekasi dan aku packing ke kandang jangkrik yang dimodif ya. Nah ini dia teman-teman burung sogonnya. Alhamdulillah burungnya masih sehat walafiat dan gak ada lecet sedikit pun. Mudah-mudahan aja ya teman-teman, burung sogonnya bisa cepat adaptasi di kandang dan juga di lingkungan yang barunya, supaya nanti aku bisa ngetes dua burung sogonku ini di gantangan ya teman-teman.